Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Naakaavitsissaagami. Stangeqarpoq tassani. Una takulaassaviuk? Tigilaarni aquttarpu. Ani iluamik tigillu. Tigillu, tigillu. Uani. Aquuttaa. Tup qatserisarfiani. Rundvisning. Ippassarmaa ittu qangarsuarlimaa vagtiunikuunani. Ukiutoqqami. Ukiutoqqami. Aatsaat vagtiunngitsoq. Alaarmeraluaannaq. Naami tuaviorpoq ippassaq. Sumut nalerpugut? Samunga. Sumi ikuallatseqarpa? Qatseriartorniaruk. Paporti, papu, papu, papu. Taa, aalatippa assakaasuaq. Aamma, tamaasarput. Aalo. Kasersuaq ammartoq. Alakkapallalaarparput. Neriulluta angumerissallugu. Hello. Ungasulaartumunngooq ikungalakkaassuugut. Kaajallallugu, pisallugu, 12 kilometer. 1777. Nana. Nammineq. Una allarpara. Portugalsarpunga. Puju, puju. Puju, puju. Puju, puju. Nå, Skal du til internettet, hvis det er? Puju, puju. Qaani. Ai. Cool. What? Tukutuku. Ammariaruk. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Isamu. Happy birthday to you. Supuniakkit. Amma. Amma. Qanillillu. Appalu. Yay! 4 år. Ja, okay, okay. Okay. Ja. 4 år. Ja. Hello. Hello.